Blung hlâo kâo kơkuh bơni kơ abih bang ƀing ayŏng adơi, yua anŭn mơ̆n anai anai. Anai rượu Jrai ta đưm anai. Anai. Wă hiam biă anai. Anai. Wơh. Bơ̆t anai anai, hiam anai. Lĕ ƀing ta tơdah kiăng blơi blơi anai. Wơh, hiam lĕ tah anai. Anai, anai, jing ñu. Anai anai. Mơ̆ anai anai jing rượu brung. Rượu brung hiam biă mă. Anai anai. Djă jŏng dêh. Kơna anai anai. Anai, rượu brung. Kĕt keng anai. Tơdah ƀing ayŏng adơi ta, yă ană mơ̆n ta, kiăng rượu brung anai anai. Dua anai. Anai. Ôh, anai ta. Ba, ba, người Yuan mình thắng đấy. Ba là cả một cái ngôi luôn nè. Này, em đâm cái này ạ. Anai anai. Tức là cả một đếch này, lấm này, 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 Yuan quá. Bộ Yuan ya. Anai ƀu thâo ñăm rượu brung anai anai. Anai. Ƀing ta anai. Anai kâo review hăng kâo tŏk anai. Review ñu anai. Bơ̆t kâo bơni ñu. Anai, kâo gai ñu. Rượu brung ƀôh anai. Anai ƀôh ta rượu brung. Anai ñăm rượu brung anai kơ gơ̆ tŭ glô lĕ, glô lĕ. Ya kơ ñăm čơdih mơñam hă hai anai. Ôi, tong hên tong prăp, hên quay hên wă tong. Mă ta. Iya, iya. Ai nô, hên quay. Hă? Wă, hiam. Hiam. Brung hiam hŏn. Brung ta, brung hăng nô. Ih, brung brung. Brung ĕp. Anai jing ñu ngăm grê ta đưm dih anai. Nô. Brung. Grê ta đưm dih brung anai, grê ta đưm dih. Ơ, ƀuh, yă, anai. Ơ. Anai. Anai. Tơlơi rơngop biă mă. Yă, anai. Ơ. Đưm dih mĭ kâo brung mơ̆n, đưm dih. Yă, ta lĕ yă brung hai mă ƀơ̆ng nô nă, nă, mơyŏk, nă. Mơ̆n samơ̆ brung hiam, hiam ta. Brung hiam, brung.